Kaisa, kaisa, kaisa. Husiar, husiar! Husiar, husiar! যাবে না, যাবে না! থু, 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 থু! Hai, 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 hai! Ma khainai, ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Jobab ma rwnai! Ma rwnai, ma rwnai! Jobab ma rwnai! Ma rwnai, ma rwnai! Hai, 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 hai! 27 tarik March oro Mandaio chwng saimano 2018 o BJP IPFT jot sorkar phaimani pore 2019 ni simino bongni bisingo inter fighting kundol. Mandai BJP mondolni bisingo je inter fight tongmani, kundol tongmani, nijera bisingo bongni. Obono borok inter fight no samung twlangwi borok nijera Mandai mondol office party no office no nokni manwi tikhlai bai sogwi rio. Yang khai elakani jara innocent borok ereng ereng tongnai borok rokno borok Tipra Mothani bumung rwui borokno FIR khai hoirani khai tongo. Amtwi hoirani khainani bondo ma khainai. Karon chini bubagra Tipra Mothani chairman chini bubagra clear sai rwo, chwng joto jagao no peaceful, joto Tiprasano thansa tubunani sangbidhanik chini kichu odhikar adai khainani bagwi chwng thansani je choba khai tongmani, mo chobao kunu hingsa kwrwi, chini Tipra Mothao kunu rajniti proti hingsa kwrwi, chini Tipra Mothao kunu dhoroner ogonotantrik samung chini oro chini sthan kwrwi. Tabuk chini Tripura joto innocent rokno dakti dakti khaiwi phiyogwi ma rwnai, ebong bongni birudde je FIR khaimani, mo FIR no withdrawal ma khainai. Wngya khai chwng choba khlainai, tini first step thana deputation, er pore jodi bondo khaiya khe chwng lagatar thana gherao khai tongnai shanti priyo bhabe. Jotokhon porjonto chini case withdraw khaiya chwng.